todwch fi. Iawn. Helo, Hugh, sy'n rwy ti? Lech ti funud? A lle dyn ni heddiw? Ar y cae yn Mhorthmadog. Neis, de. A faint, a be di'r sioe me eto? O, Sioe yn meicio modur clasurol Adran Eryri o'r vintage motorcycle club. Dwi'n gweld. A be di oed y beics mae i gyd? Wel, mae rhaid yn nhw fod beth bynnag 5 ar 20. Oed. Dwi'n gweld. A fel dwi'n dweud, nes i weld hen sgwter fel o'n ni arfer a mynd ar. Rhywbeth sy'n a dwy olwyn mae... Ie. Ar oed iawn? Ie, ar oed iawn, ie. Dwi'n gweld. Ie. O, diolch am hynny. A fi, pryd ar y sioe gychwyn? 3 blynedd nôl. Ie, ond ddim gymaint o hyn yma, dwi'n cofio. Na, ddim hanner hyn yma. Na. Ond dwi'n cofio be oedd y tywydd rydych yno. O, ddim yn lwcus. Do. I fyny rwan efo tywydd. A sut ydych chi wedi hysbysebu dda? O, jyst yn y papur lleol ac efo posteri. Ie, waw, ydych chi'n gwneud yn dda. O, iawn. Ie? Diolch, tyrawen. O, Ken. Helo, Eirlys. Dwi'n yn ôl at Ken, at y clwb, gallwn ni weld y Rhys Tina. Clwb beic modur Eryri. Dyna fo, dyna pam wyt ti yma. Ie, di. Gan mai ti di'r cadeirydd, Ie. neu'r llywydd, Cadeirydd, ie. neu yr un sy'n siarad o hyd. O, weithiau. Ie, a pam wyt ti wedi dod yma heddiw? Wel, mae gefnogi'r clwb arall, mae'r vintage club ma dyn. O, ie. A sgyn ti feic yma? Ges dangos cefnogaeth oes. Mae'n o'n un. A beth sy'n mor special am hynny? Wel, mae'n 39 oed, e. Waw, ydi wir? Ie. A beth yw'r un chen? 750. Ie. CC, ie. A mae'n BMW. 1975. Right, pwy arall sydd gyda ni yma? Hello Ian, how are you? You're new to this area and you've joined the local Absolutely, yes. Clwb Beic Modur Eryri. Thank you. And what bike have you brought? I bought my new 1962 Triumph 21 350 twin. Oh, and I remember now the explanation of the bathtub. That's this, isn't it? Yeah. So Yes. that's a style of the early 60s, late 50s. All right. Before the Triumphs opened up again. Only for Triumph, though? Norton have a similar one. There's a Norton Jubilee over the other side there, which are on the front row. Okay, I'll have a look at that in a minute. Right, and you've always wanted to own one of these? Well, I did in those days. I'm not since Ken found it for me the other week. Right, so at long last you've saved up enough to buy the bike of your dreams. Good. Okay. Brian. Helo, Eirlys, ydych chi? Iawn, diolch a ti the. Reit da, mae yna droiad. Reit da, Does. A pa feic os y ti'n hoffi feddiannu? Wel, dowch â'r camera mi yna osa i chi wan. Iawn. O BSA? Wan, no. Un am baic gwell. Na gwaith? Na gwell. O, mae'n faint sydd yma, mae'n mynd dri yma o le, ond oes. Ond pan o'n nhw newydd, beic mynd i waith fath o fel os yma. O, na be oedd yn amserna. Ie. Ac o'n o'r llad fel baw amserna. Ie. Sa chi brynu ddim beic a'i law. Wel, o'n nhw'n mynd am 20 pint. Ie. Ond beic i fynd i gwaith, fel dwi'n dweud. O, ia, na be oedd yn. Neb gallu fforddio mwynhau nhw, mynd o gwmpas. Na be oedd yn. Helo! Sut ydych chi? Jot gennych chi ffilmio chi at i'r clwb? Clwb Beic Modur. Ie. A chi di mam? Original member efo hwnna. A chi di mam Ken Shepherd? Kenny a Kevin, ie. Ie, oedd yn rasio yn yr Isle of Man yn Ynys Mano. Ie. Wrth ysgwitha. Na fo, ie. Waw. A dar yn neud yn iawn? Do, nath o reit dda i fel bod o'n ddim yn neud o ers 19 years cynt, da. Ond oedd o'n am 20 years cyn hynny, o 1918, da. A sut ydych chi'n teimlo, oeddech chi'n gwachio rhasys ar y teledu, neu? Na, o'n i'm yn atro yma. Na, faswch chi'n gefnogio, neu werchwch chi aros adrech? Na, o'n i'n na. Oedd? Blwyddyn, troedd yn rasio yn y TT, da. Ie. O, ie. Mae'n sport reit peryg eto. Ydy. Maen nhw'n enjoy o, ynddo? Ydyn, dwi'n gwybod. Trwyd, dyn nhw'n dipyn o nacdyn. Ie, na fo. Ie, na fo. Da iawn. Na fo, ie. Ie. Dydwch eto, be ydych chi dal i reidio? Honda 404. Waw. 1977.
A pa mor gyflym ydych chi'n mynd ar hwnnw? Ges i 80 allan ono fo. Pant glas, Gwener. Wel, I'm deud oedd y heddlu, di ond i fod y 40. Dwi wedi cael dros 100 allan ono fo, pan oedd o'n mwy newydd. A chi'n mynd dros 100 yna fo? Do, mae'n easy o beic da chi. O, ais faint ti di gael o? Mae hi gyda fi ys 15 mlynedd. O ia, so nes ti'n prynu newydd felly? 1960 Dyna di hoed di o 1960? yn Gynarfon, Ia? Paragon. Dim di mynd y bell na chdi? Dim di bod ar ynys tan flwyddyn dwytha. O, na ddo? A lle ath i flwyddyn diwetha? Fama. O, Si Gynarfon. o Sir Gynarfon yn meddwl chi'n dweud o Gynarfon. Dim di bod allan o'r Sir? Tan rwan? Ew, a dyma gi belled. O, beth sy'n ar y cloc? 18,000. O, top na di o? Ie, 15,000. 15,000, ych bod ma di wneud? O, da iawn, diolch yn fawr. So, Os gynnwch chi feic yma heddiw? Oes, ond newydd, wel, mwyn newydd na beth. O, dych chi'n gallu dod efo ar y cei felly? Na, actw, a dwi'n misio chwaith. Dwi wedi cael un o'r hyn. Do? Sgyn i'n amser ydyn nhw'n dweud y gwir. Wel, da chi'n licio nhw'n ddim, ia. A pwy dych chi, sori, nes i'n gofyn enw? Ffrind Meirion. Ffrind Meirion? Os gen ti menw? Sgen ti menw, ond jyst y ffrind Meirion? Sorry.